Be drawodd fi ar ddechrau'r ffilm oedd fel oedd y plant a'r teulu yn dod allan ac yn neidio ac yn dawnsio mewn llawenydd pan oedd hi'n dechrau bwrw glaw. Ond mewn chydig wedyn, oedden nhw'n cysgodi yn un o'r cytiau gennyn nhw achos oedd to i tŷ nhw wedi chwthu ffwrdd. Oedd y glaw wedi troi yn andros o storm yn dangos effaith cnesu byd eang. Yr ail beth drawodd fi am y ffilm oedd penderfyniad Cyswlw wrth iddo fynd ati i drio annog pobl i blannu mwy o goed, i drio diogelu y pridd a trio ymladd yn ôl yn erbyn cnesu hinsawdd. A fel oedd yn defnyddio hynny o adnoddau gyda fo yn gorfforol ac iddyn nhw fel teulu i fynd o gwmpas yn trio annog pentrefwyr eraill yng ngwyneb, difaterwch ac anawstera.